Halleluja. Amen. Waut es moodich? Lass ons von Hoat. Halleluja. Ekj docht, ekj sie fair. Aus ekj hia rom hupst, dan aules, ekj docht soo: Daut es een Kjinjrikj. Daut es een Kjinjrikj. Un dan ekj soo: Halleluja! Daut jeit mie scheen, daut daut Kjinjrikj sent. Because ons saul Kjinjrikj loten. Amen. Because wie sellen von ons ieejnet Ekj, von ons ieejnet Fleesch to Sied kjrieen. Jo. Soo, wie wieren väajen Sindach en Torreón, en eene Kjoakj. Waut je nu passieet, väl Deliverance. Oba ekj säd, oba ekj wia doa, waut de Hupst sent, fair. Ekj wia met de Villa, nä? Un dan ekj wia unjen enne Benkj benn, dan kjeemen dee mie holen. Un dee daunzten fair, un see säden, dee wia nich goot, daut ekj doa unjen wia. Dan kjeemen dee mie holen, dee fair. Dan jeef et ne Rund. Peeta hold een Hein un Billy un dan musten wie fair, dan haben wie dee jedaunzt. Soo sea, daut daut Schweet klakjad. Ekj sach, du best wäarent de Lien, wie aula, wie dee klakjad Schweet wia doa soo opp de Flua. Un doa wieren oole Menschen, dee wieren fair wajch ne Rund, nä? Dee haben jedaunzt, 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 jedaunzt. Dan kjemt doa eena to mie un sajcht: "Du, some opp benn daunzen." Sajcht hee: "Wie woaren frie von onse Laust," sajcht hee. Sajcht hee: "Wie, wan wie daunzen, dan wie jäwen ons Fleesch opp. Un wie sajen, wie woaren daut fa dän Harn doonen," sajcht hee, "du, es waut benn." Amen. Un weetst, un ekj jleew, dee wia daut soo, veleicht hast du een kjlienen John opp met Froagen, nä? Oba wie wieren met Froagen soo stell daut. Daut es extrem, saj ekj, weetst du? Daut es sea, sea, oba weetst du waut? Du, es some opp benn von ons losrieten. Dan feelt sikj krakjt soo, ekj weet nich, woo jie daut deeden. Ekj wia mol Men's Encounter, es daut. Un dan de fair worshiping, un dan es soo sea Lied, dan sach ekj daut. Jo. Weetst du? Du kaust daut feelen, daut daut losrieten von die. Large TV. Ekj weet nich, aus Jesus dit beläft haft. Yes. Amen. Du, some opp benn met, ekj jleew, jie lachen, jie weeten, von waut ekj räd. Du, some opp benn en daut. Un weetst du waut, un wie sellen daut doonen. Yes. Ons Fleesch losrieten. Jo, mau losrieten, weetst du? Un du, some opp benn. Wie woaren frie. Yes. Wan wie daut doonen. Un daut jeit nich scheen. Amen. Un daut es iernst, iernst, iernst. Un väl Menschen jleewen veleicht, oh, dee deit daut bloos wäajen Scheengonen. Ooda dee deit daut bloos wäajen daut jankat. Nich emma jankat mie daut. Oba ekj weet, du, some opp benn, waut mie frie moakt. Yes. Yes. Un daut well ekj doonen. David haud daut jelieet, fa dän Harn daunzen, daut wia goot fa am. Yes. Hee wist, daut dän wia daut wieet. Jleew jie daut, wan dee fa, dee sajen, dee haben weens 20 Kilometa, waut dee een gaunz Enj jedaunzt haft, un jehupst un jedaunzt, jehupst un jedaunzt haft, met aula met Trompeeten, doa sent, jleew ekj, 3700 Trompeeten jewast, waut dee sent aula aunjekomen. Bloos wiels dee haben de Kist kunnen trigj no Jerusalem brinjen. Soo sea dankboa wia David, daut hee dee kunn trigj no Jerusalem brinjen. Wuarom? Because hee wist, daut dit es waut Goodet. Dit es goot fa Jerusalem. Dit es goot fa Jerusalem. Ekj woa dit doonen, fa waut? Fa dän Harn. Ekj sie dankboa doafäa. Yes. Hee jeef sikj opp doafäa. Un daut es goot fa die un mie, wan wie daut doonen. Weetst du, ekj sie eenjemol een bät grof, ekj doo eenjemol een bät soo, direkt räden hia un soo. Un ekj fang daut aul aun to jlikjen, un ekj woa emma aundre Menschen jlikjen daut uk. Un wan aundre Menschen daut uk jlikjen, dan well ekj daut noch growa von to woaren. Un daut wie ons woaren opp iernst challengen met Gott sien Wuat. Amen. Dan meent, wie woaren ons seenen, wua sto wie. Ekj deed vondoag wada een Hus buen un ekj jinkj doa un ekj schauft doa un dan säd ekj, wuarom es en mie opp eemol hastich, daut ekj nich mea Angst hab, waut ekj opp eemol fa Demons hab? Un waut jie nu bie räden, nu well ekj von Demons räden. Oba ekj woa von dän Thema räden vondoag. Oba wuarom es mie nich mea Angst? Dan säd ekj, jie motten mau tokomen, daut jie emma wellen frie sennen. Un wan doa irjentwaut es, jie woaren nich Angst haben, jie woaren waut haben. Jie wellen frie sennen. Amen. Weetst du, väle Menschen, dee haben emma Angst, daut see woaren waut haben. Dee wellen sikj nich met Menschen to sennen, dee wellen sikj nich loten to bäden, dee wellen sikj nich loten met Menschen to sennen. Wuarom nich? Because dee haben Angst, doa woat opp eemol waut benn sennen en an. Ooda see woaren opp eemol nich frie sennen. Oba waut en de Welt, wan wie nich frie sennen, dan woa wie frie woaren. Amen. Like, wuarom hab wie Angst fa daut? Bie mie roopt dise Wäakj een Mensch aun un sajcht, daut es dit, wie dis Mensch, dee sajcht, soon Mensch, waut nich haft Diebels utjedräwen, dee haft Diebels. Weetst du, väajen Friedach haud ekj soon Stekj jesajcht, un dee haud daut jehorcht, un dee wia doa noch Kopp voll äwa mie. Un dan sajcht hee soo, soo, du sajchst, de Prädja, wan ekj han Demons utjedräwen, dee han Demons. Un dan docht ekj, soo hab ekj oba nich jesajcht. Un dan jinkj ekj schwind trigj, dan horcht ekj daut. Un dan säd ekj doa soo, dee, wäa jäajen Gott sien Wuat jeit un sajcht, daut doa nich Demons utjedräwen woaren, dee haft een Demon. Daut es waut ekj säd. Dan säd ekj, Amen. Daut stemt. Daut stemt met mie aun. Wäa jäajen Gott sien Wuat wajch to gonen un sajen, daut et nich mea Demons jäwen deit, weetst du waut, dee haft een Demon. Yes. Daut jeit nich aundasch, daut dee sikj wajch jäajen Gott sien Wuat to gonen, wan doa nich een Demon hinja es. Daut es mien Doot, daut de jratsta Prädja es opp dise Welt, waut emma et es, wäa sikj soo wajch to sajen, dee haft een kjlienen ooda een grooten Däwel, haft dee en sikj bie. Un weetst du waut, dee mott delivered woaren. Nä, like, seriously, wan ekj nich well jäajen Gott sien Wuat räden, dan deit mie somebody else rejieren. That's right. Un daut well ekj mie vondoag noch to sajen. Nu well ekj een poa Varschen läsen. Dan felt mie fuaz bie, ekj jinkj daut derch, dan säd ekj bloos, ekj well nich Menschen, dee woaren sajen, okay, dee sent woll von de Menschen jesent. Oba ekj well oba han, dee sellen frie woaren. Un woo kaun ekj frie woaren, wan ekj dee nich saj, dee kaun frie woaren? Nu mott mol eena sajen, John, wan du jäajen dit jeist, dan es something met die oajch. Dan mott something met die passieren. Ekj hab groote Prädjasch jehieet, waut doa ieescht nich han Deliverance jedonen. Na, meens Hus han dee Deliverance jedonen. Dee sajen, ieescht haft de gaunz ieeschte must delivered, daut see daut han kunt wada fresch bejriepen. Jo. Doa es something bie, daut ons fausthoolen deit. Un dee Menschen motten frie woaren. Oba kjikj mol, waut et hia sajcht, hä? En Johanes 8. Wan ekj dit kjrieech, dan horcht ekj daut derch, dan säd ekj, Gott, wäa sie ekj? Waut doo ekj? Un dan horcht ekj, waut Johanes 8 sajcht, Varsch 31, sajcht et soo, sajcht et soo. Un ekj haud et nich jeläst, ekj haud et bloos jeläst, dan kjeem daut mie dise Varsch aun, daut sajcht soo, Jesus säd to de Juden, dee aun am jleewen, wan jie bie de Wieed bliewen, waut ekj junt jelieet hab, sent jie woarhauftich miene Jinja. Amen. Kjenn jie hia? Jesus deed sikj utspräakjen aus eena, sajcht hee, kjikj mol, Juden, jie sent feine Menschen, jie sent goode Menschen, wan jie bie de Wieed bliewen, waut ekj jelieet. Ekj jleew, daut steit hia, soo daut Jesus mol emol nadreed. Dee sajcht gaunz kloa, kjikj mol, jie bie miene Wieed bliewen, wan jie dit woaren doonen, sent jie miene Jinja. Un dan woa wie wieda gonen. Waut sent wie doa? Dan sajcht et, dan woa jie weeten, waut Woarheit es, un de Woarheit woat junt frie moaken. Wan Jesus sajcht, daut hee fält Frieheit. Okay? De Menschen sajen vondoag, ons fält Frieheit. Daut es Angst, see woaren frie woaren, wan see woaren vesklowt sennen. Okay, un nu sajcht et soo. See säden to am, wie staumen von Abraham häa un sent noch niemols aun wäm vesklowt jewast. Woo kaust du sajen, jie sellen frie jemoakt woaren? Weet jie, daut es een groota Stolt en ons bennen. Daut es, woo kaust du sajen, daut mie fält frie to woaren? Woo kaust du soon Sett sajen? Ekj sie Abraham sien Kjint. Ekj sie dän Eltesten sien Nofolja. Okay, ekj sie een Kjleenmoot, ekj sie een Konferenz, ekj sie een Ooltkolonie, ekj sie een ba, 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 ba. Woo woa ekj soo frie woaren? Weet jie, daut haft nuscht to doonen met wäa du best. Daut haft to doonen, waut du jedonen, von wua du kjemst, wua du häa best. Okay? Wua du motst frie von woaren. Jieda Mensch opp dise Ieed mott von Dinja frie woaren. Toom waut? Daut hee kaun seenen, wäa de Sän es. Un hia sajcht et soo. Waut daut jlikj, daut Leet. Oba jo, daut woa wie noch hören. Jo. See säden to am, ekj saj junt de Woarheit, wäa doa sindicht, es aun de Sind vesklowt. Waut es de vesklowt? Vesklowt, no Jesus siene Wieed no, wia een beesa Jeist. Ekj docht, dee wia no. Yes. Wan waut deed dee, een Sklow vom Oolen Testament brucken un säd, waut een Sklow deed bie Menschen, dan brukt hee de Menschen un deed hee daut explain. Fa ons es een Sklow veleicht, I don't know. Oba fa dan de Menschen, dee wisten krakjt, waut een Sklow wia. Een Sklow wia aunjebungen aun eene Persoon. Amen. Wan hee wudd, wan daut eena wia, dee haud mucho dinero. Okay? Em Oolen Testament, mucho dinero. Un I know mucho dinero. Okay? Un dan opp eemol Hus kaun ekj mie something von am jekoft or somewhat, nu kaun ekj dee nich betolen. Dan woat Henrike sajen, John, du woascht mien Sklow sennen, toom fa mie schaufen, dän du mie nich betolen kaust. Un weetst du, waut daut meent dan? Wan dee sajcht Sklow, dan meent daut, dan mott ekj mie hanjäwen fa dän rein Gott. Un eena, dee waut een Sklow deed, dee deed, wan du wurscht nenkomen, dan wudd dee die de Feet wauschen. Un dee jeef sikj gaunz han fa dee, un dee must sikj hanjäwen fa dee. Oba daut es waut hee sajcht, wie sent een Sklow jeworden, wan wie sindjen doonen. Aun wäm? Aun dän Diewel. Wie sent jebungen, dee haft ons faustjebungen. Okay, wie motten Frieheit haben. Wan wie nich Frieheit haben, dan sent wie faust. Bi, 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 bi. Okay, frie, faust. Daut sent twee Dinja. Daut es frie, faust ooda nuscht. Wan du sindjen deist, best du jebungen aun de Sind. Wan du jebungen best, wua best du dan? Dan es dien Voda wäa? De Diewel. Wan du nich best, best du aundawajch. Daut sent bloos twee Dinja. Du hast nich irjentwaut witt un schwoat un root un jeel un jrein derchenaunda. Daut es witt ooda schwoat. Yes. Okay, Jesus deit kloa räden. Dee deit sea kloa räden. Dan sajcht hee, daut es dit. Een Sklow blift nich eewich em Hus, de Sän oba blift eewich. Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie. Amen. Hee sajcht, daut es dit. Een Sklow, dee haft nich daut, toom waut frie moaken, oba de Sän haft. Wan dän Harn sien Sän woat jebuaren, un de Harn, dee woat dän sien Sän woat daut äwanämen, dee haft de Frieheit, dän Sklow frie to loten. Oba de Sklow haft kjeenmol de Frieheit. Doawäajen säd hee, de Sän haft Frieheit, dän loos to loten. Okay? En Jesus bennen kjenn wie von Sklowarie frie woaren. Bloos derch am kjenn wie von daut frie woaren. Un wan wie jleewen, wie sent soo groot, wie sent äwa de Sklowarie, wie haben aules, oh jo, wie haben ons, weetst, väle Menschen sajen soo, daut es eena, dee sajcht to mie, sajcht hee uk, daut wia uk dise Wäakj eena, dee roopt mie aun, dee jlikjt mie uk sea. Un dan säd hee, daut es nich een Boam, kaun nich twee Joa rutkomen. Sajcht dit, een bätret Buta, dee kaun nich bäta, es nich rutkomen, doawäajen haud een Christ nich beese Jeista han. Un doawäajen wist hee, daut daut nich soo wia. Okay, dan säd ekj, wuarom deit een Christ dan sindjen? Because see sajen emma, wuarom een Christ deit sindjen. Wie motten doaraun denkjen, ons Jeist woat nie jebuaren, oba ons Fleesch woat nich nie jebuaren, wan wie wada jebuaren woaren. Amen. Daut Fleesch, daut mott wie unja Kontroll nämen, soo waut dee mott däm Jeist horchen. Yes. Oba wan wie daut Fleesch nich woaren unja Kontroll nämen, dan woat daut Fleesch ons äwa Kontroll nämen. That's right. Doawäajen es et soo groot wichtich, daut wie motten lieren, ooda wie motten räden un wie motten sajen, daut ons Fleesch, aules waut ons Fleesch äwanämen deit, mott wie ons loten frie moaken von. That's right. Wan ekj hia opp de Gauss foa, un doa dreit mie eena väa, mott sajen, ekj hab Peter aunjeschmaut met sien jälet Hamd, daut hia kloa to seenen, un dreit mie jlikj väa, un denkjt soo, dee woat mie aul seenen, een jälet Hamd haben, un dreit mie doa väa, un ekj hupst opp un fleech loos un brell loos un sie doll, weetst du waut? Dan sie ekj een Sklow, fa waut? Fa de Wut. Un de eensje, waut mie kaun frie moaken, daut es Jesus Christus. Amen. Un daut brukt nich emma eena mott derch Deliverance gonen. Oba eena es, waut ekj mott frie woaren. Jo. Oba Menschen, dee wellen daut von die un soo groot vestäakjen, dee wellen sikj soo groot von hanstalen aun aundre Menschen, daut see nich doa frie woaren. Dee wellen die jäajen stälen un rieten un waut emma dee kjennen, dee proowen to proowen, daut eent nich soo frie to moaken. Weetst du waut? Jesus woat sikj proowen, wäa wie sent en am. Ekj bruk mie nich proowen, wäa ekj sie. Amen. Halleluja. Un wan ekj eena sie, waut de Sind deit, waut de Dinja deit, weetst du waut ekj dan well? Dan well ekj frie woaren. Amen. Ekj well nich met dise Sind toop hia de Lenj läwen. Wuarom? Wiels ekj well miene ieejne Arnt kjrieen. Doawäajen es et soo grulich soo wichtich, daut wie frie woaren. Daut wie frie woaren von dise Dinja. Ekj docht, bat daut, ekj kaun noch Kimberly Testimony opp Plautdietsch noch uploaden. Ekj kaun daut nich, ekj schauf noch nich. Mien Phone kaun daut noch nich. Oba wan daut nich kaun, ekj jleich daut soo sea, daut Testimony, waut see haft metjeshared. Opp Plautdietsch es et noch kloara, daut du sajchst, opp Enjlisch es et sea kloa, Plautdietsch, woo see sajen, woo see es, om waut jebungen wia, daut daut haft must loosloten. Halleluja. Daut es, aus wie haben, hee mott sennen een Cowboy, mien Papa kunn ieescht emol sea fein schlinjen. Oba dee säd, dan must hee aum Feldje aum Hoff noch kjennen, dan säd hee, mien Papa, dan mott hee, sajcht hee, wie woaren dän Baul loosloten, wan dee hia woat verbie rannen, ekj woa schlinjen, wan ekj dän nich woa schlinjen, dan motst du mie dän Dobbel betolen, un wan ekj dän schlinjen woa, no, no, wan ekj dän schlinjen woa, dan motst du mie dän Dobbel betolen, wan ekj dän nich schlinjen woa, dan woa ekj die dän jäwen. Soo secha wia mien Papa sikj, wan hee woat schlinjen, daut kaun hee schlinjen. Okay, krakjt soo es daut, wan wie irjentwua ons Kopp nenhenjen, wua wie nich de Frieheit, dän nentohenjen haben. Okay? Kjikj mie eemol, wua ekj aun kjikj, soo, kjikj mie aun. Un weetst du, waut de Diewel deit? Oba wäa haft dän Kopp nenjehongen? Du un ekj. Okay, dan schlinjt hee ons doa, dan mott wie frie woaren. Dan lopen wie nu loos un dan sent wie forwards. Oba krakjt soo es daut en mien Läwen. Dee kjikjt, wua emma dee kaun, sien Wuat von Beesta, waut doa woat verbie rannen, un hee kaun schlinjen. Un ekj, wie sent soo besäten un wie doonen Dinja, waut nich rajcht sent. No, du, like, ekj. Okay? Ekj doo jieda Mol denkjen, ekj woa eena kaun mie loten schlenjen. Dan mott ekj frie woaren. Un weetst du waut, wie aus Christen, wie gonen nich emma sajen, wie motten derch Deliverance gonen, oba wie motten Buße doonen, daut sajcht, wie doonen Buße, dan woa wie frie von daut. Wie woaren jerat, wie woaren rein, wie bliewen nich en een oolet Schmataloch. Jo. Wie krupen doa rut, wie hupsen doa rut un wie rannen en de Frieheit nenn. Soo, nu, best du hia, ekj well vondoag mau gaunz kort dit sajen. Mie deit daut nich leet, waut ekj lat sajen deed, oba ekj well haben, daut jieda Mensch kaun frie woaren. Amen. Ekj doo nich nu äwa de Menschen räden, sajen, wan ekj ieescht de Nomes oppnand von de Jemeenten aula, de Nomes, dee kaun ekj rein aula oppnanen, daut haft nuscht met daut to doonen. Waut doamet to doonen haft, ons perseenlichet Läwen. Yes. Un ekj kaun hia soo väl, kaun ekj doonen waut emma, ekj kaun hia scheen räden, ekj kaun hia even Huachdietsch veleicht een bät läsen, ekj kaun irjent waut doonen, kaun ekj hia väl. Oba weetst du waut, waut doa mattern deit, wan ekj hia bie de Oabeit sie, ooda wan ekj irjentwua auleen sie, waut doo ekj dan? Dan woascht du hia erwoaren, aus du someone een Sklow best, ooda aus du frie best. Sklowfrie, Klosfrie, no. Sklowfrie. Nä? Soo wichtich es ons Läwen. Amen. Nu, daut es nich, wan du en de Sind, es dit jeboren best, daut du dan veloaren best. Oba ekj saj die dit, du woascht eene Arnt kjrieen von Gott. Amen. Wuarom well wie ons nich loten frie moaken? Soo, waut wie kjennen Arnt kjrieen von, waut ekj ieescht sach, de Enjel met sien Säakj, waut es daut? Säakj. Säakj? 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 Ekj denkj, ekj kaun noch mol een Säakj. Met schaufen, jo. Mie woat sea Angst ver Schlangen, dee sent wada Schlangen, jo. Soon Säakj sach ekj ieescht. Oba dee nemt eene Arnt. Un dee sent doa toom Arnt aunnämen. Un daut sajcht en Galata 5. Un dee woa wie eemol hia läsen, daut Gott sien Wuat, daut eejentlich Gott sien Wuat to spräakjen äwa ons. Because Gott sien Wuat, daut es soo grulich soo fein, daut rät soo kloa. Daut sajcht soo stell, irrt junt nich, Gott lat sikj nich spotten. Waut een Mensch seit, woat hee uk arnten. Un ekj well die waut vondoag sajen, wan du best lang aun Sind vesklowt jewast. Un du weetst, daut du somewhere soo stell. Du weetst, daut du hast wua nenjerant, wua du dän Kopp hast nenjehongen, wua du hast kunnen Schlenj aunkomen. Lot die loos moaken. Amen. Jesus es goot. Lot die loos moaken. Woa frie läwen. Amen. Wan jane sikj daut dan äwa die lachen un sajen, ah, dee wia doa soo äwa Kopp. Oh, dee deed soo brell. Dee deed de Demons, dee utdriewen, waut emma. Weetst du waut, daut es doa. Yes. Un mie es et dan waut passieren, oba mie, eena sajcht, waut ekj best well, ekj well frie. Amen. Ekj well frie, soo daut ekj kaun een Säajen die jäwen, un wäa emma hia opp Ieed es, waut Gott mie beroopen fa haft to doonen. Yes. Un wie kjennen nich aundasch. Un wie wellen daut doonen. Amen? Amen. Halleluja. Ekj leew Jesus, ekj leew am. Ekj weet daut, nä, wie haben vondoag een goodet Wuat. Wie hia soo sajcht, es stell. Ekj well hia noch een poa Wieed sajen, woo de Rajcht Jesus wia. Un weetst du, eenjemol kjemt et mie väa, ekj räd een bät, ekj räd eenjemol von beesen Fient, eenjemol von Diewel, eenjemol von Äakjelkjeit, eenjemol von Spott. Ekj doo eenjemol een bät sea growe Wieed brucken. Oba Jesus sajcht, es stell. Ah. Ekj weet, Johanes 8, Varsch 37 sajcht daut: Ekj weet, daut jie von Abraham aufstaumen, oba jie vesieekjen mie doot to moaken, wiels miene Wieed bie junt nich Rum haben. Hee, kjenn jie hia? Hee sajcht, miene Wieed haben nich Rum bie junt. Because jie haben junt selfst een System utjedocht. Weetst du, wie kjennen soo leicht hia een System utdenkjen, daut wie von nu wieda noch eemol 50 Joa woaren hia toopkomen un woaren een bät worshiping un dan Stool saten, daut woat nuscht aunhoolen, waut daut ons System es. Daut es waut dee sikj haben utjedocht. Wie woaren oppaussen, daut wie ons nich woaren een System un selfst irjentwua nennschuwen un nenndrekjen, weet nich waut daut es. Okay, dan sajcht hee soo: Ekj räd von daut, waut ekj von mienen Voda jeseenen hab, jie oba doonen, waut jie von june Voda jeseenen haben. Waut haud Jesus von sienen Voda jeseenen? Amen. Waut deed hee opp dise Ieed? Daut waut hee deed opp dise Ieed, säd hee, daut hab ekj bloos, wiels ekj daut von mienen Voda jeseenen un jehieet hab. Hee säd, ekj doo nuscht opp dise Ieed, waut ekj nich von dän Voda jehieet hab. Yes. Soo, waut doo wie nu? Wie sajen, Jesus haft beese Jeista utjedräwen. Un wäm sien Wellen wia daut? Däm Voda sien Wellen. Daut moakt ons een aundren Unjascheet. Yes. Okay, nu aun Hoat, waut hia sajcht. Oba nu vesieekj jie mie doot to moaken, een Maun, dee junt de Woarheit jesajcht haft. Soo aus ekj dee von Gott jehieet hab, daut haft Abraham nich jedonen. Jie doonen junem Voda siene Woakjen. Dan säden see to am: Wie sent nich Hurenkjinja. Oba nä, wie sent fein, wie sent jeistlich. Wie haben eenen Voda un daut es Gott, sajen see. Okay? Na, Varsch 42 sajen see. Jo, no, Jesus säd to an: Wan Gott jun Voda wia, horcht, wudd jie mie goot sennen, wiels ekj sie von Gott jekomen, ekj sie nu hia un ekj sie nich ut mie selfst jekomen, hee schekjt mie. Wuarom vesto jie mie? Waut? Wuarom vesto jie nich, waut ekj saj? Daut es, wiels jie miene Wieed nich vedroagen kjennen. Jie staumen von däm Voda, dän beesen Fient, sajcht Jesus to dee. Dit es Jesus. Dee haud emma gaunz nah räden doa. Dee säd ons dit. Met dee Menschen, dee sajen, eemol, dee sajen dit, latst mol säd eena to mie: Woo woascht du dan, wan Jesus doabie wia? Woascht du dan uk soo lud sennen? Woascht du dan uk soo hupsen? Halleluja. Oba gaunz jewess. Wan dee 5000 Stekj jeprädicht haft un dee aula han kunt hieren, woo waut dan? Hol dee uk soon Stekj? Meenst du? No! Dee schreef! Wuarom? Daut dee daut hieren kunnen. Dee neem daut iernst. Dee sajen, wan onse Voda jebäden haft, dan daut gaunz en Hebräisch sajcht daut doa soo: Hee schreef! Dan säd hee: Onse Voda. Okay? Oh, Halleluja. Un dit es waut hee sajcht. Hee sajcht, dän beesen Fient. Un mucht doonen, waut hee velangt. Hee es von Abraham, no, hee es von Aunfank aun een Marda jewast un blift nich bie de Woarheit. En am es kjeene Woarheit, wan hee läajen deit, rät hee siene Sproak. Wiels hee een Läajna es un de Voda äwa aule Läajes es. Okay. Jo, noch eemol sajen. Okay, nu, wan de Menschen sikj woagen to sajen, daut waut wie doonen en Jesus sienen Nomen, daut beese Jeista woaren rutjedräwen un Kranke woaren jeheelt un aul dise. Dee sajen, daut jeft nich mea. Un dee sajen dit. Nu, wäm haben dee jehorcht? Nu, Jesus siene Wieed noch? Jo, daut es, daut sajcht Jesus, wäajen dise Wieed kjenn jie nich handeln. Jie boren dee, wan ekj junt dee sajen doo. Nu, daut weet ekj, daut, no wäm jie jehorcht haben. Jesus deed nich krakjt soo sajen, oba hee säd bloos, june Woakjen bewiesen daut, no wäm jie horchen. June Wieed, waut jie mie doonen, bewiesen daut, wäa jun Voda es. Doawäajen well ekj mie daut to sajen. Doawäajen well wie ons doa frie moaken. Ekj hab uk aulsoo Dinja jedonen un ekj Menschen jesajcht, waut dee Menschen aules doonen, daut es nich von Gott. Oba weet jie waut, soo schwind aus ekj daut sach, dan drei ekj om. Ekj mott. Amen. Because ekj hab Gott mie dit vesproaken. Wan ekj mie von Aunfank aun bekjieet haud, ekj woa gonen, wan du mie woascht wiesen. Haft emma scheen jedonen, haft hee. Oba ekj hab am daut vesproaken. Un dan haft hee irjentwoo jebrukt, daut es nich Johanes opp Kjnees nich. Un säd, ekj wia oajch. Weet jie waut, dise Message, waut ekj vondoag prädjen doo, un dit woat irjentwäm veleicht lachen. Oba wan ekj daut von morjen aun saj, daut ekj hia hab irjentwaut jeprädicht, waut nich rajcht es, dan woa ekj morjen reed sennen, om dit to sajen, ekj sie oajch. That's right. Wan ekj nich sie, dan sie ekj een groota, fata, stolta Christ. Fat jefoudade Christen sennen. Wie wellen nich mau, ekj well daut sajen. Daut saul aula rajcht jedonen woaren, nich? Daut saul schälen derch ons. Läwendje Stroom von Wota saul derch ons schälen. Wuarom sent dee nu derch ons schälen? Daut woat nich en junt bennen bliewen. Daut woat schälen. Jie motten emma nämen, soo waut jie woaren jäwen. Daut daut soo doa schält. Waut een Riefa, waut doa soo emma bloos een waut läajen blift. Daut es een stinkja Riefa. Daut es kjrienet Wota. Daut es bettajet Wota. Okay? Daut es een Riefa, soo waut doa schälen deit. Yes. Daut es waut du un ekj sent. Sajcht hee, wan wie daut woaren doonen, waut daut Wuat sajcht. Hee sajcht actually, wan jie daut woaren doonen, wan jie daut woaren sennen, sajen, waut daut Wuat es, dan woat et derch junt schälen. Yes. Lot mie dit sajen. Wan du un ekj daut doonen, waut Gott deit, dan brukt daut, daut du un ekj opp Kjnees sent, oba wan wie nich woaren opp Kjnees sent, dan woa wie daut kjeenmol doonen. Kjeen Demon woat sikj manifesten, wan du nich best opp Kjnees jewast. Un dan nich, daut du daut vedeenen. Weet jie waut? Jesus selfst säd daut. Dit woat passieren derch Fausten un Bäden. Un ekj hab daut dan äwa un äwa jeseenen. Wan ekj nich fausten un bäden doo, de Demons, dee doonen met mie krakjt waut dee wellen. Oba wan ekj fausten un bäden doo, dan doo ekj met de Demons krakjt waut ekj well. Wie woat, wan Gott siene Krauft läft en mie, un wan Gott siene Krauft en mie bennen läwen deit, un ekj hab met am Jemeenschoft, dan äwanemt hee daut Fleesch. Un wan ekj nich doo, es wie daut jleewen ooda nich, daut Fleesch fangt aun mie äwattonämen. Dit äwanemt dän Jeist. Daut sajcht en Galata 5, sajcht daut uk. Waundelt em Jeist, dan woa jie nich daut doonen, waut daut Fleesch well. Wuarom sajcht hee waundelt em Jeist? Soo daut jie daut Fleesch kjennen, nä? Jie motten unjanämen dan. Daut Fleesch jieda Dach. Daut sajcht en Lukas 9 sajcht daut: Jie sellen däachlich jun Kjriez opp junt nämen un am nofoljen. Wuarom? Wuarom sajcht hee nich, jie sellen eemol jun Kjriez oppnämen un mie nofoljen? No, hee sajcht jieda Dach. Wuarom jieda Dach? Because daut es jieda Dach wichtich. Wäa, jie sent, een Deel von junt sent hia befriet. Oba wäa haft aul metjefeelt, mol Stootje mol met ons marriage mol een bät rommessen, mol nich soo väl romjäwen? Ekj hab daut eemol een Dach. Un dan, daut es wichtich, däachlich aun ons marriage schaufen. Daut es nich wichtich, eemol daut doonen. Jieda Dach. Okay, oba soo väl wichtja es daut noch em Jeist jieda Dach waundlen. Un weetst du, waut een Kjriez meent? Waut meent Kjriez? Wan du eemol met sien Hoat veloaren hast, waut meent daut, wan du een Kjriez hast? Yes. Jieda Dach een Stekj hoolen. Johanes, du best doot! Okay, dan meent daut, waut Jesus sajcht. Nä? Waut passieet dan? Daut es wäa wie sent, daut es waut wie woaren läwen, daut es waut wie wonen dan. Un daut jeit scheen, wan wie daut kjennen, gaunz sennen. Dan es ons Nomen opp ons nich mea wichtich. Dan es ons daut nich mea wichtich, wan dan sennen. Un some Menschen, see, see, wan de Menschen, dee sea väl Oaja haben, dan väl Message schekjen doonen un aules. Un dee doonen dee sea bees sennen un dee flieten die ut un brellen die ut. Waut deit die daut? Weetst du waut? Because ekj sie nich doa. Jesus es. Oba wan daut mie bothern deit, dan haft John Paul noch väl too väl opp dise Ieed. Wan John Paul jleeft, dee kaun doa flieten un brellen un utgrunzen un dit, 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 dit. Waut dee waut drauf kjemt, dan es John Paul jleeft, daut jeit am aun. Daut jeit nich om John Paul hia, daut jeit om Jesus Christus. Amen. Halleluja. Huh, ekj leew Jesus. Jesus es soo, oh, nä. Ekj leew Jesus, daut du soo iernst wieescht, daut du soo de Woarheit räden deist. Du deist eefach bloos mol krakjt sajen, soo aus daut wia. Un Jesus, daut es waut wie ons hia bloos wellen sennen. Wie wellen sennen, wäa wie sent, bloos mol en die. Un wie wellen bloos mol honest sennen un sajen, wie haben Dinja, wua wie veschwieet haben, wie haben Dinja, wua wie sent nich oprechtich jewast. Un wie sajen bloos, wie woaren nich soo aus de Juden deeden un säden, wie haben nich orrajcht jedonen, wie brucken nich frie jemoakt woaren. Wie woaren sajen, Jesus, waut sajchst du mie? Waut hast du, waut du mie, mol bloos derchdachen deist? Ekj saj, krakjt nich, Jesus, dach mie derch un beseech mie, waut fält doa? Waut fält doa noch uttoreinjen? Un ekj saj hia soo groot, Jesus, hia sie ekj. Un wie sent hia soo, wie wellen die un die auleen. Un daut wie woaren daut seenen, waut du en ons sitst. Halleluja. Halleluja. Yes, dankscheen, Jesus. Ekj häw dien Nomen opp un ekj saj bloos noch eemol, ekj säajen dise Menschen, waut hia sent. Un ekj bäd bloos, jieda Dinkj, waut doa een Stachel es, waut diene Haunt haft jetrubbelt, waut jäajen die jegonen es. Un dan haft soo väl jesajcht, ekj woa nich mea. Dan stonen dee zemorjes opp un dan sajen dee, soo dit woa ekj nich mea doonen. Dan soo sajen dee, ekj sie wada krakjt doa jewast. Dan saj wie bloos krakjt von jou un Jrots. Von de Sklowarie, wua wie frie woaren, wan de Sän, dee moakt frie. Yes. Du sajchst, wua de Sän frie moakt, dee es werkjlich frie. Un wie loten ons Fleesch frie moaken un wie woaren em Jeist wonen. Yes. Dankscheen, Jesus. Yes, sir. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to God. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen. Dankscheen. Ekj bäd bloos, Heilja Wint, bloos Wint, komm, pust äwa. Ekj weet, daut wie kjennen irjentwaut hia doonen, oba Ekj weet daut wan du deist, daut es daut Baste. Halleluja. Soo aus du to de ieeschte Kjoakj deetst, du bewiest die, du real, un soo sent wie uk, wie wellen uk real sennen. Wie wellen dien Wellen doonen. Un Jesus, wie sajen, bat hia sent wie. Un pust dien Wint äwa ons, un soo aus daut sajcht, de Kjoakj kjeem toop un bäd, un wan dee aula toop wieren un bäden, un dan schadad de Plauz, un bewiest daut du hia toopst. Un krakjt soo vondoag uk, wie moaken ons Hoat op, un dan es ons Kjarpa waut schadren. Wie woaren dien Wellen doonen, Jesus. Dankscheen. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Halleluja. Yes. Wie wellen de Scheenheit von Gott. The name of Jesus, daut es äwa jieda Nomen. Äwa jieda Hoat un jieda Vestaunt, wua wie Jesus äwa spräakjen. Un wie weeten daut, en die es Fräd. Doawäajen spräakj wie Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Halleluja. Ekj feel de Harlichkjeit Gottes hia bennen. Äwa mie gaunz krakjt. Ekj feel eene Hett, ekj hab äwa mie, ekj kaun daut feelen un ekj bäd bloos, jo, well ons Hoat opmoaken. Wie woaren nervös mea, de Sän, dee woat ver. I speak Jesus. Your name is healing. Your name is life. Gott es soo goot. Gott es soo goot. De Herr sien Hus es een Jebädshus. De Herr sien Hus es een Jebädshus fa dän Herrn. Un daut es waut wie sent. Wie bäden die aun. Weetst du waut, du hast nuscht, nuscht doa jenuach, om de beese Macht bräakjen buta Gott sien Wuat. Wow, halleluja. Jesus selfst brukt daut Wuat. Jesus selfst sajcht, dit es daut Wuat. Un doawäajen mott wie Gott sien Wuat brucken. Filippa 2:9 un 11 sajcht: Therefore, doawäajen, jieda Kjnee woat sikj bieejen, wiels am es aule Macht jejäft. Un daut Wuat näm wie, un daut saj wie, wäajen daut woat sikj jieda Kjnee bieejen. Aules waut nich von Gott kjemt, woat sikj en mien Läwen bieejen. Aules waut mie jehindert haft bat vondoag, woat sikj unja dän Nomen von Jesus bieejen. Aules waut ekj weet, waut Gott nich Ea brinjt, woat sikj unja dän Nomen von Jesus bieejen. Un daut sajcht, derch väl Frucht brinjen, doo wie Gott veharlichen. Un wan wie beese Jeista haben un jebungen un vesklowt sent aun Sind, dan kjenn wie nich Frucht brinjen. Because daut äwanemt daut. Dan kaun de Jeist nich rutschälen. Doawäajen mott wie frie woaren. Un doawäajen mott wie ons oppjäwen, hanjäwen. Wie motten aules oppjäwen, toom aules jewennen. Amen. Aul daut aule, waut wie emma sajen, Gott es een Gott von Säajen, Gott es een gooda Gott, Gott well ons Goodet jäwen. Un daut es bloos mäajlich, wan wie aules oppjäwen. Dan kjenn wie aules haben. Oba wan wie aules fausthoolen, dan woa wie nuscht haben. Because Jesus es dee, wäa daut wieet es, aules opptojäwen, om aules to jewennen. Yes, wie woaren aules jewennen. Amen. Amen. Halleluja. So yes, wie woaren Gott wada besonda bäden un waut emma hee to ons räden deit. Wan jie wellen Jebäd haben, woa wie Freedom spräakjen, woa wie bäden, woa wie säajnen. Un jie Coffee ooda Snacks hia sent, un woa wie wieda seenen, waut de Har fa ons haft. Halleluja. Weet jie waut? Ekj sie eemol oppjespält. Daut krakjt mie groot. Ekj feel eene groote, es wan eene Wolkj opp die nopp kjemt, eene Räajenwolkj. Un du feelst die soo like, wow, ekj hab kjeene Wieed mea. Hee es soo goot. Un daut es waut ekj feel, eene Räajenwolkj opp mie bowen. Ekj feel, woo goot de Har es. Sell wie ons Vetruen opp am saten. Halleluja. Woo!